voy a enseñar cómo hacer slime con mi favorito pegamento, que se llama Crazy Art. Ahora, el primero que vamos a hacer, le voy a echar mi pegamento a mi recipiente donde lo vayan a hacer. Yo lo voy a hacer aquí. Y allí pues le pueden echar agua. Yo le voy a echar agua para que se me haga más grande. No le voy a echar tanta agua, si no se va a poner líquido. Le tienen que mezclar hasta que ya no se mire la agua. Hasta que ya todo el pegamento y la agua se mezclan todo. Allí pues así se le va a ver. Yo les voy a echar brillitos de estas bolas. Traen diferentes colores. No les voy a echar muchas. Le voy a echar poquitas. Y ahora para el color que le voy a hacer, voy a hacer amarillo. Voy a usar color amarillo. Voy a tapar la pintura. Le vamos a tener que mezclar hasta que el pegamento ya no se mire, que todo ya esté amarillo o cualquier color que ustedes elijan. Ahora lo voy a activar. El activador que voy a usar es este. Yo ya lo tengo todo listo aquí. Solo le voy a echar agua. Lo voy a mezclar. Yeah. Y como mezclé la misma cuchara que le había puesto el slime, ya casi se va haciendo. Le voy a echar la activador. Lo voy a seguir mezclando y allí pues que lo mezcle bien, vamos a ir con sus manos. Miren, ya se está haciendo así. Creo que voy a ir con mis manos ahora porque ya se está haciendo así. Que las bolas se le están cayendo poquita. Ahora voy a limpiar con el plato con el mismo slime que acabo de hacer. Ahora lo voy a mezclar hasta que todo el pegamento y el activador y todo que se haga slime.
Y así me quedó mi slime hoy. Espero que les hubiera gustado. Dale un like, suscríbete y les veré en el siguiente video. Bye.